Aib tus nyuj, aib puv luj no ho aib tus nyuj nrhiav koj pog xwb mog. Laug Peb, cas lawv pheej tias qav ntuav ntshau na, qav ntuav ntshau yog dab tsi ne? Qav ntuav ntshau ces txawm yog qau ntuav ntshav mog. Aib puv luj, ua cas yus noj nqaij tshis cas yus muab pov rau tshis tshis ho noj thiab ne yom? Os, tos cov ntawd noj nqaij tshis os, cov ntawd twb tsis yog tshis ne, cov ntawd yog me es xwb os. Tij laug Peb, lawv xij tias kev hlub kev hlub na, kev hlub zoo li cas ne yom? Kev hlub ntawm no, kev hlub na, kev hlub zoo li no, koj xav paub los? Tij laug Peb mas liam tshaj li lawm. Ncau qab zib nplai qab ntse ntxias noj ntxias qhe yog dab tsi? Ncau qab zib nplai qab ntse ntxias noj ntxias qhe